norokni welcome song khwnathok khe rwchapma bai khe chwng bebak phainairokno lamsokmani bagwi. Phadi chwng tabuk o jora chini program o swijak tongma hakhe chini candle lighting, candle lighting khlainani bagwi o jora chwng nahar lainai. Ang koinai chini borom gwnang Deacon Chandramoni Debbarma Buitu Kwpra Mothani sir no ang koinai bwskango thangnani bagwi bo bai khe chini president tei chini SNV ni vice president tei secretary bo bai bwksa khlai thangwi mombati phwnangthani bo bono help khainani bagwi. Hambai chini kwplai Kaitorno, chini Subrai Jisu Khristo bo chini chati, chwng Johon 8 adhyay 12 pod porikhe nugo, bono light bo sao, ang no light, ang no chati, ano rwktharnai bo paiphlaiya chati mannai, ondokar himna nanglak, amtwkhe chwng saimano, aboni bagwi chwng tini 2026 ing o bisini puila salo chwng o Dakdu Baptist Pastoral Circle ni wngwi chwng oro bini sagrirok jotono tini kuthum laimani o jagao chwng onusthan chengnani swkang bini bumung bai chwng chati mwswngwi rwnai. Hambai. Chwng joto yapha khorop laiano. Hambai sir no. Phadi chwng bebak achukma phaising thanglaiano. Tabuk o jora chwng welcome speech narwknani bagwi chini o circle ni president borom gwnang Deacon Samol bono o jora yapharo welcome speech narwknani bagwi. Puilano chini kwthang Kaitorno khulumo, tei belai khe ma lobo. Chwngno tini belai naithotok, kwchang tei tongthotok o salno rimani bagwi, boni bagwi chini kwplai Kaitorno belai belai khe hambai ma yapharo. Chwng tini saimano, chwng bisi brum brum 1 tarik January, chwng mo hai khe chini circle o New Year Fellowship chwng khlai laio, tai chwng bisi kwtal no pal khlai chwng lamsok laio. Aboni bagwi chwng oro kwrwng kwrwng mothani wngwi chwng oro kuthum laikha. Phaidi chwng 2026 o bisi no chwng pal khe chini khuk bai chwng puila lamsok laiano, chwng joto kisa pal bacha laiano. Ang 2026 hwnkhe norok lamsogo hwndi, ang lamsogo hwnkhe norok 2026 hwndi. Tiyar tongmani ble? Hambai. 2026 lamsogo. Hambai, hambai. Aswk lainai se. Phai. Phaidi tini o lamsokmani pandao ang puilano lamsoknai chini o tini New Year Fellowship ni wngwi chini oro speaker wngwi phainai chini Sir Deacon Buddhi Debbarma, Vice President, Southern North Baptist Association, tai oro bini family bo phai sokphaijak, aboni bagwi bono chwng bini nukhungno chini Dakdu Baptist Pastoral Circle ni wngwi chwng chini khani hamjakmung bisi kwtal chibai yapharwi chwng lamsogo. Abo hai kheno chini bwskango tongo chini candle mwchwknai tini chini circle nino chini Sir Deacon Chandramani Debbarma, Boido Kwpra Mothani, tai oro bini nukhungni borok bo tongo, borokno bo chwng haino hai chini circle ni wngwi, chini committee ni wngwi chwng borokno chini kha bai khuk bai hamjakmung bai o bisi kwtalo chwng o program o chwng lamsogo. Abo hai khe teibo lamsogo o jagao chini kwrwng kwrwng mothani chini circle ni bisingo tongnai chini life deacons. Borok bisi kolokma mothano naikolwi twi dului phaikha, borok tabuk life deacon wngwi chini circle o borok tabukbo chwngno twi dului tongkho. Aboni bagwi borokno tei borokni nukhungni borokrokno chwng chini circle ni wngwi tini o New Year Fellowship o chwng borokno belai khe chini hamjakmung yapharwi chwng lamsogo. Tai abo hai khlaiwi chini circle o samung tang tongnai chini pastors rok tongo. Chwng borokno bo haino chwng motha rok wngwi chwng borokno chini hamjakmung chwng borokno yapharo. Tai abo hai khe chwng nukha aro tini chwng chini Dakdu circle o 21 ta motha tongo. 21 ta mothani bisingo chini oro kwbangma deacons mothano mwrwgwi tongnairok chini oro kwbangma tongo. Aboni bagwi tini o pandao chwng lamsogo chini committee ni wngwi, tai obo hai khe chini mothano naikolwi tongnai kwbangma chini secretary, cashiers, tai chini bwrwi bedekrok, chini bwrwirokni bo haino kwbangma mothani wngwi bwrwirokni secretary wngwi kwbangma leadership o samung tang tongnai chini oro kwbangma sokphaijak tongo, borokno chwng lamsogo. Abo hai khe chini sikla bedekrokbo tongo, sikla bedekroknobo tinini o pandao chwng lamsogo. Abono karwibo chwng oro nukha, tini chini speaker sir ni logi phainai chini City Baptist Church ni chini Sir Deacon Ranjit. Bonobo chwng chini committee ni wngwi tini chini o pandao chwng bono lamsogo. Tai chini Chonghor Jiten bobo phai sokphaikha tini chini o fellowship o, aboni bagwi bono chwng chini committee ni wngwi, circle ni wngwi bisi kwtalni hamjakmung tai chibai chwng bono yapharo. Abo hai khlaiwi teibo chini oro kubun circle ni tomung phai tongkha hwnkhe chwng borokno bo haino chini circle ni wngwi chini khani hamjakmung tai bisi kwtal chibai yapharwi tinini o fellowship pandao chwng lamsogo. Tai abo hai khlaiwi tomung chini oro bisingo tongo hai phano chwng nukya wngwi tongkhai, chwng jotono no waisa bai no haino hai tinini o fellowship o chini khulumung yapharwi chwng jotono no lamsogo. Chwng baksa achukna jagarok manya wng tongkhai, chini oro kwcharogo achukthai tongo, horo bwskango phaiwi achuknani bagwi norokno ang koio. Hwnkhe chini o lamsokmung ni o kokthaio ang aswk tei kok kolok saglak, tamo khe kaisa kok kwcharna muchungma khe abono chwng kwcham thangwi kwtal chini thani o bisi kwtal phai sokphaikha. Chwng kaisa abo notun odhyay, notun pristha, page tinini simi chengkha. Aboni bagwi Chwng bisi kwbangma, bisi kwchamo chini kwbangma hope, chini asa rok chwng khlai khna kwbangma borokno, hai phano chwng joto borok manya phano wngwi mano, hai phano a borokno chwng pogwi thangwi kwtal chengma ba chwng o kwtal page chengmani abo srai srai khlaiwi chwng chenglai manthung. Aro chwng kha kuphur bai khlaiwi Kaitorno taklai bisio lobwi manthung. Abo ang jotoni bagwi Kaitor thani surio. Tamni hwnkhe tinini chini theme o bo haino Kaitor chwngno asa rwo, commitment rwo. Haphar bukcha rogo lama snamwi rwnai, tai hasing haphar rogo bo twisarok rwnai hwnwi Kaitor chwngno commitment rwo. Abo haino chwng abono nasigwi taklai bisi kwtalo chwng bwskango himlainai, tai Kaitor jotoni sakao no hamari khlai tongthung hwnwi o lamsokmani kok ang orokno mwthakha. Jotono no hambai.